Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz, siz Qadınlar alemi programını seyir etesiñiz ve biz sizni can yürekten mubarek cuma künümiznen hayırlaymız. Bugün, inşallah, biz din ocamıznen pek güzel bir mevzu aqqında laf etecekmiz. İnşallah, bugünki programmamıznıñ mevzusı, ana-babamızğa ürmet. Bu programma çerçevesinde, inşallah, dinimizniñ ana-babamızğa nasıl davranmamıznı köstere istey, bu aqta, inşallah, laf etecekmiz. Ve bugünki programmamıznıñ musafiri, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Emine oca Asanova bulunmaqta. Selâm aleykum, Emine ocam. Ve aleykum asselâm. Programmamızğa hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Bugün, inşallah, ana-babamız aqqında laf etecekmiz ve menim birinci sualim şöyledir, asılında, güzel dinimiz İslâm ana-babamızğa nasıl davranmamıznı istey? Yüce Allah em Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ tilinen, em de Yüce Quran-ı Kerim kitabımızda ana-babağa ürmet, ana-babağa sayğı, ana-baba aqqı aqqında pek çoq çeşitli ayetlerde añlatqandır, emirlerini bildirgendir. Körgenimiz kibi, bizim güzel dinimiz daima insannıñ mabetligini, başqa insanlar arasındaki meramet, yardımlaşma duyğularını pekiştirmek istey. Bulardan da eñ müimi, elbette, insannıñ ana-babasıdır. Oña can üflegen, oña can bergen insanlar, olar ögünde biz öz vazifemizni, öz aqqımıznı iç bir şekilde ödep olmamız, elbet. Yüce Allah Quran-ı Kerimde İsra suresiniñ 23 ayeti kerimesinde, eki ayeti kerimede böyle güzel bir şekilde tane-tane bunı tasvirley. Pek güzel bir ayetler, kerçekten, muhtevası da pek zengin. Yüce Allah dey ki, Yüce Allah özüne ibadet etmekni, ana-babağa, Eyilik, yahşılıq yapmaqnı emir ete. Nasıl ki, olar seni östürgeni vaqıt bütün merametinen davranğan olsalar, aynı şekilde olar qart olğanı vaqıt olarğa merametnen davranıñız ve uf bile aytmañız. Bu künümizde eñ çoq qullanılğan sözlerden birisi, afsus ki, böyle sayğısızlıq taraftan aytıla, diqqatsızlıq taraftan aytıla, amma Yüce Allah bunı bilgeni içün, elbette, bunıñ bir soñunı qoya. Uf bile aytmañız, demek ki, bundan üstüni, bundan daa da beteri uf bile aytmañız dep ayta ve devamında ayta ki, olar saña küçüklikte nasıl meramet etken olsa, siz de olarğa böyle meramet etiñiz ve olar içün hayır duada buluñız. Nasıl bir dua? Ya Rabbi, olar bütün göñlüni açıp, balalıqtan, meni hasta olğanımda nasıl baqqan olsalar, yuqlamağan olsalar, aynı şekilde sen de olarğa meramet et ve olarnıñ günahlarını bağışla dep, Allah Teala ayetniñ soñunı böyle bir duanen bitire. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellemniñ da pek çoq tavsiyeleri bar bu mevzuda. Bunıñ içün bu ayet-i kerime böyle bir baş tacımız olmaq kerek. Çünki bizge sıñırlar qoya. Uf bile dememek, bu büyük bir şeydir. Demek ki, em diqqat taraftan, em sayğı, em ürmet taraftan, em vaqıtnı prioritetligi taraftan da, kimerde biz çalışamız, aşıqamız, da özümizniñ balalarımız ola, daa bir şey ola. Daima iş içinde, iş-küç içinde ve kimerde olarğa qarşı aqqını berip olmamaq kibi bir şey ola. Lâkin künde bir kere telefon açmaq, şimdi zaten er şey pek qolay, bu mümkün bir şeydir. Bunıñ içün Allahnıñ bu tavsiyesine uysaq, ailelerimiz da tınç olur, mabet olur ve ana-babalarımızğa qarşı kerçek lâyıq evlâtlar olurmız. Kerçekten de, Allah razı olsun sizden, çoq sağ oluñız. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamıznı seyir eteyik. Selâm aleykum, sayğılı dostlar! Biz sizni can yürekten bizim er zamanki Quran-ı Kerimni oqumağa ögrenem rubrikamızda selâmlaymız ve bugün inşallah tecvid dersimizniñ dörtünci dersi kerçekleşecek. Ve bugünki dersimizniñ mevzusı idğam. Yani idğamnıñ çeşiti edğam mütecaniseyn. Yani biz bir arfçikni eki şer oqumağa inşallah ögrenecekmiz. Ve bugün inşallah biz idğam mütecaniseyn mevzusını tafsilâtlı bir şekilde ögrenecekmiz. Ve inşallah biz keliñiz yavaş-yavaş başlayıq. İdğam mütecaniseyn üç qısmğa bölüne. Yani birinci olaraq bizde eger böyle arfçikler kelgen olsa, T, del, pı. Ekinci çeşiti, eger S, zel ve zı arfçikler bir kelimede kelse, ve üçünci çeşidimiz şöyledir, B ve mim yan-yana kelgen olsa, B arfı. Sukünnen, mim arfı er angi bir arekenen kelgen olsa, bu vaziyette biz birinci arfçıqımıznı oqumaymız, ekinci arfçıqımıznı biz şeddeleymiz, yani eki kere oqumağa kerek olacaqmız. Böylelikle, sayğılı dostlar, eger bir kelimede t, del, tı arfçıqler kelgen olsa, birinci arf oqunmay, ekinci arf ise eki kere oqunıla. Ve misal olaraq şu kelimeni almağa mümkün. Abedtum. Biz eger bu qaidesiz oquğan olsaq, abedtum dep oquymız. Faqat mında bizde del arfı keldi ve t arfı kelgeni içün biz Bu del arfını oqumaymız ve t arfını ekişer, eki kere oqumağa kerekmiz. Böyleliknen, abettum dep oquymız. Yani del arfı yoq ola, t arfı eki kere oqunıla. Bizim ekinci gruppamıznen bağlı misalni biz şöyle bir misalni almaq mümkünmiz. Misal olaraq, bizde iz zalemu. Bizde angi arfler rast kele bile? S, Z ve Z. Böyleliknen bizde eki arfçıq keldi, Z ve Z. Böylece, biz bu kelimeni de şöyle oquymız, Z arfı yoq ola, Z arfı ekişerlene, yani şeddenen oquycaqmız. Yani böyle bir şekilde oqunıla, İz-zalemu. Böylece, biz bu kelimeni doğru bir şekilde oquğan olurmız. Ve bizim üçünci çeşidimiz şöyledir, eger bizde B ve mim arfçikleri yan-yana kelse ve B arfı bizde Cezimnen olsa ve mim arfı er angi bir arekenen kelgen olsa, mında da biz b arfını oqumaymız, mim arfını eki kere oquymız. Misal olaraq, şöyle bir kelimeni alamız. Böylece mında, dostlar, er, erkeb, mana kelimesi bar. Yani mında biz b arfını oqumaymız, mim arfını eki kere oquymız. Böylece böyle kelime oqunıla, erkem mana. Böylelikle, sayğılı dostlar, şu üç gruppanı biz hatırlamaq kerekmiz ve eger böyle kelimeler bizge rast kelgen olsa, bu kelimelerni doğru bir şekilde oqumağa kerekmiz. Böylece bizim derslerimizni qaçırmañız, biz ile oluñız, sağlıqnen qalıñız. Emine ocam, çoq sağ oluñız, pek güzel bir şekilde bizge añlatasıñız. Ve şimdi, belkim de, Peyğamberimizniñ ya da sahabelerniñ hayatlarından böyle güzel bir misaller bardır, olarnı da bizge añlatıp olursıñız. Elbette, Peyğamber Efendimiz er hususta olğanı kibi, bu hususta da bizim içün büyük bir örnek. Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem dünyağa kelgeni vaqıt babası endi vefat etken edi. Anası onı östürdi, terbiye etti. Belli bir yaşqa qadar, soñra anası da keçindi. Yani böyle ağır bir ömür yaşadı Peyğamber Efendimiz, yetim olaraq, soñra da öksüz olaraq bu dünyağa közlerini açtı. Lâkin köremiz ki, sahabelerde olğan tavsiyelerinde, em öz anasına olğan davranışında Peyğamber Efendimiz iç bir şekilde Ana aytmağan, anaçığım degen. Demek ki, böyle yımşaq bir davranış, bu bizge neni sergiley, neni köstere? Anaçığım dep te söz diñlememek ekisine uymağan şeyler. Ya da anaçığım dep te yapmamaq, sözüni vazgeçmek ya da qaçmaq ekisine kelişmegen bir şey. Demek ki, insannıñ anasına qarşı davranışı bu birinci sözden başlay, anaçığım demekten başlay, ki, Peyğamberimiz öyle de aytqandır. Sahabelerge hitaben Peyğamberimiz bir çoq hadisinde ana-babanıñ, Peyğamber Efendimiz bir çoq sahabelerge ana-babalarğa qarşı nasıl davranmaq kerek olğanını belli ete. Meselâ, sahabelerden birisi sorağan, Ya Resulallah, menim içün eñ faydalı, eñ maña kerekli üç amelni aytsañ, men ömrüm boyunca olarnı yapacam. Peyğamberimiz degen ki, Birinci, bu vaqtında qılınğan namaz. O insan degen ki, men bunı yapacam ömrüm boyunca. Ekincisi nedir? Ekincisi, Peyğamberimiz degen ki, bu ana-babanı itaat etmek, olarğa qarşı kelmemek, sayğılı olmaq ve üçüncisi, Allah yolunda cenk etmekten qorqmamaqtır, dep aytqan Peyğamber Efendimiz. Köremiz ki, ana-babağa itaat müim bir derecede tura. Bundan da ğayrı, Peyğamberimiz ayta, ana-babasınıñ razılığında Yüce Allah'ın razılığı bardır ve ana-babanıñ ğazabında, yani olarnıñ açuvında Allah'ın açuvı saqlıdır, dep ayta Peyğamber Efendimiz. Köremiz ki, pek büyük bir pyedestalda turalar olar, böyle aytsaq. Çünki ana-baba musulman olmasa dai, musulman olmasa da, başqa dinden olsa da, sen musulman olsañ, kene de olarğa sayğılı davranacañ, olarnıñ sözünden çıqmacañ, yani o qadarlıq. Men dinni yaşayım, sen yaşamaysıñ, demek ki, sen menim içün endi örnek degilsiñ, degen bir söz yoqtır. Aynı zamanda Peyğamber Efendimiz bizge Musa aleyhisselâm vaqtında olğan bir ikâyeni añlata. Musa aleyhisselâm bir keresinde, pek acayip bir peyğamber edi, pek meraqlı ve aqlına kelgen sualni Yüce Allahtan soray edi. Dedi ki, Ya Rabbi, men cennette menim yanımda qomşu olacaq adamnı şimdiden bilmege, körmege isteyim. Yüce Allah dedi ki, Tamam, pek isteseñ, bar filânca bir köyge, Anda qasaplıq yapqan bir insan, o seniñ cennette eñ yaqın arqadaşıñ, dostuñ olacaq. Musa aleyhisselâm taaciplenip, şaşırıp, sevine bir taraftan, dey ki, barıp baqayım, ne yapa bu adam da menim, yani maña lâyıq bir derecede, peyğamber derecesinde cennette olacaq. Ve Musa aleyhisselâm bu uzaq bir köyge kele, bu qasapçını tapa ve dey ki, mülkün olsa, seniñ yanında körem ki, sen dindar insansıñ, seniñ eviñde bir qaç kün qalsam, mülkünmi, dey. O insan, elbette, qabul ete, amma peyğamber olğanını bilmey. Musa da adını, işte, gizli ayta, böyle añlaşılmağan şekilde. Ve bu insannıñ evinde bir qaç kün qala. Ve taqip ete onı, yani ne yapacaq böyle ğayrıdan, yani çoq ne yapqan bir ibadeti barmıdır dep. Baqa, namazı olğanı kibi, orazası olğanı kibi, yani böyle pek çoq namaz qılğan ya da pek çoq oraza bir tutqan insan degil. Soñra neni farq ete Musa aleyhisselâm? Kün içerisinde tükânını qapatıp, evine kele ve asılğan böyle bir sanki beşik içinde ki bir şey, bir şeyçikni aşata ve kene qayta. Yani kün içinde defalarca kele, onı öpe, ohşay, aşata, baqa. Musa aleyhisselâm da musafir olğanı içün barıp baqmacaq da ne bar onıñ içinde, meraq ete, amma soramay. Belki bala ya da belki bir ayvançıq, qaydan bilecek. Amma dayanalmay Musa aleyhisselâm bir qaç kün keçken soñ dey ki, Ey, qasapçı, aytsa maña, ne bar bunıñ içinde? O dey, Kel, baq. Ve Musa aleyhisselâm baqqanı vaqıt köre ki, anda kiçkeneçik, pek qartayğan, pek alsızlaşqan onıñ anası bar eken. Ve bu qasapçı sırını aça, dey ki, Bu menim anaçığım, dey. O, invalid olğanı içün men ömrüm boyunca söz berdim, onı baqacam. Atta evlenmedim. Belki apayım oña qarşı bir sayğısızlıq yapar dep, ömrümi anama adadım, dey. Nasıl o menim içün fedakârlıq yaptı, men de öyle yaptım. Ve, işte, anam içün yaşayım, anamnı baqmaq içün qazanam, dey. Musa aleyhisselâm dey, Vallahi, men şimdi añladım. O dey, Ne aytasıñ sen, meraqlı bir insansıñ, dey. Ve Musa aleyhisselâm sırını aça, dey ki, Men aslında bir peyğamberim, Musa peyğamberim ve sen menim cennette mennen beraber olacaqsıñ. O insannıñ közleri yaşara, dey ki, Vallahi, er sefer anamnı aşatqanım vaqıt menim içün dua ete edi, Ey, oğlum, sen Musanıñ qomşusı ol cennette, dep. Ve Allah böyle onıñ duasını qabul ete. Köremiz ki, anağa olğan sayğı, sevgi, ürmet insanı böyle yüksek derecege, peyğamber derecesine alıp çıqa. Pek acayip bir misaldir. Çoq sağ oluñız bizge añlatqanıñız içün. Çoq sağ oluñız. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki İslâm haberleri rubrikamıznı beraber seyir eteyik. Qırım musulmanları içün bu kerçekten de müim bir kündir. Bütün yarımadadan üç yüzden ziyade delegat bir yerde toplandı. Bu diniy teşkilâtınıñ vekilleri, rayonlarnıñ imamları, şerefli musafirler. Olar episi Qırım musulmanları altıncı Qurultayınıñ iştirakçileri oldılar. Bu yerde soñki beş yıl devamında müftiyat becergen işniñ neticeleri çıqarıla, amma esas maqsat, Qırım musulmanlarınıñ müftisini saylamaqtır. Qırım musulmanları müftisi hacı Emirali Ablayev saylanğandır. Hayırlı mubarek olsun! Bir ağızdan, açıq şekilde ve delegatlarnıñ gürdeli alğışları ile Qırım musulmanlarınıñ müftisi olaraq kene de acı Emirali Ablayev tayinlendi. Onıñ vekâletleri daa beş yılğa devam ettirildi. Bu vazifeni musulmanlarnıñ diniy yolbaşçısı 1999 seneden berli becere. Elhamdülilâ, ne bekledik, o da oldı. Zaten kördiñiz, başqa bir namzet bile olmadı. Demek ki, müfti yahşı çalışa edi da, onıñ dolayısıyla başqa namzetler de olmadı. Bizim müftiyimiz biznen beraberlikte, episimiznen beraberlikte doğru yolnı alğan, şu yolda ketmek içün, doğru yolda ketmek içün devamlı onı saylamağa keldik bu yerge. Bizim maqsadımız şu. Doğru yolda ketkenden soñ doğru adamnı doğru saylamaq kerek. Acı Emirali Ablayev çalışqan yıllar devamında, umumen alğanda, 60 cami quruldı, üç medrese açıldı. Tek soñki beş yıl içinde 16 cami tiklendi ve beş eski cami ğayrıdan tamir etildi. Bundan ğayrı daa on beş yañı cami qurula. Maarif ve diniy tasil faal şekilde inkişaf ete. Qırım yolbaşçısı yanında Qırımtatar halqınıñ Mesleat şurası yaratıldı. Eñ büyük vaqia bu Qırımda Cuma caminiñ qurulmasıdır. Musulmanlar bu aqta yıllarca arzu ete ediler. Bizim müftiyatımız DMK büyükten-büyük işler alıp barır. Bugünde-bugün bayağı deñişmeler oldı din tarafından. Musulmanlar Qurultayını cumhuriyetiniñ yolbaşçısı da ziyaret etti. O, Qırım musulmanları diniy idaresi becergen işke yüksek qıymet kesti. Bu yarımadada milletlerara ve konfessiyaara barışıq saqlanıluvıdır. За последние пять лет, вот после возвращения Республики Крым в Российскую Федерацию, вы видите, как много сделано. Но еще больше сделано за предыдущее время, я имею в виду с точки зрения сохранения традиций, духовных основ культуры крымских мусульман, крымско-татарского народа. И вот по истории фильма мы видим, то есть насколько велика роль духовенства в том, что в Крыму был мир, уважение друг к другу людей разных конфессий, разных вероисповеданий, разных национальностей. Rusiye Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbekniñ fikirince, Qırımnıñ musulman cemaatı soñki dört yıl devamında faal inkişaf ete edi. За четыре года показали свою жизнестойкость, свою жизнеспособность и не только в сфере духовно-нравственного воспитания мусульман Крыма, но и стали решать вопросы социально-экономического характера, вот вопросы по дооформлению земли, имущества, решать вот самые сложные вопросы, которые ну, не характерны для духовного управления мусульман Крыма. И с этой нагрузкой дополнительной они ну, справились достойно. Qırım musulmanlarınıñ diniy yolbaşçısı tarif etti ki, müftiyatınıñ esas maqsadı yarımadada milletlerara ve konfessiyaara barışıqnı saqlamaqtır. Dört seneniñ içinde Rusiye geldikten soñ biz bugün o qadar bir çoq añladıq ki, çünki bugün Qırımda yaşayan, 30 sene yaşayan Qırımdaki bütün insanlar, onlar öyle susamışlar ki, sevgiye, muhabbete, birlik-beraberlige ve bir loqma etmege ekiye bölmeye. Biz emin oldıq ki, şeye, bütün dünya muhtac olğan tek bir şey bar eken, sevgi ve merhamete. O da biz bunı bugün yaşadıq. Ana vatanda yaşayıq, çünki biz bunı bütün ruslar da, başqa dinler, epimiz añladıq biz bunı. Qurultaynıñ delegatları em de revizion komissiyanıñ yañı terkibini sayladılar. Emine ocam, biz ise subetimizni devam etemiz ve menim nevbetteki sualim şöyledir, aslında ana-babanıñ sözüni diñlemek bir insanğa neni qazandıra? Allah'ın rahmetini, Allah'ın merhametini ve cennetke ketken yolnı qazandıra, elbette de. Mında güzel bir misal aqlıma keldi. Sahabeler, biñlerce sahabe efendilerimiz bar. Bazılarını tanıymız, Ebu Bekir, Ömer kibi, olar daima tilde dolaşa. Lâkin bazı sahabelerniñ adlarını bile bilmeymiz, yani olarnıñ şahsiyetini o qadar çoq tanımaymız. Lâkin Veysel Qarani degenimiz vaqıt dünyadaki er kes onı tanır ve bilir. Sahabe degildir, Peyğamberimizni iç bir vaqıt körmegendir. Lâkin özüniñ ömrünen böyle tarihke imzasını atqan bir insan. Ne yaptı Veysel Qarani? Peyğamber Efendimizniñ peyğamber olğanını duyğan soñ, oña barmaq içün can ata, tırışa, barmağa istey, lâkin hasta anası bar ve baqacaq başqa bir insan yoq. Anasını qaldırıp olmay. Anası dey ki, Ey, oğlum, meni qaldırsañ, ya men mında yoq olıp keterim, dep. Anasını acıy ve anasına olğan bu ürmeti, bu sayğısı onı qaldırıp bir yerge uzaqlaşmağa izin bermey. Yani bir soyuna qaldırıp ta ketmege göñlü razı olmay. Ve ömür boyunca anasını baqa. Olar Yemende yaşaylar. Ve elbette anasını baqqanı içün Peyğamberimizniñ yanına Mekkege barıp olmay. Amma Peyğamber Efendimiz onıñ aqqında bile, onıñ büyük bu sevgisini bilgeni içün. öz urbasını oña ediye olaraq, bahşış olaraq yibere. Veysel Karani böyle tarihke sanki bir sahabe, sanki Peyğamberge yaqın, amma kerçekten Peyğamberge pek yaqın bir insan olaraq kire. Ne yaptı? Öz sevgisinden vazgeçti. Peyğamberni körmek fırsatı varken, anasını baqmağa tercih etti, bunı sayladı. Ve elbette Allah onıñ mukâfatını berdi oña. Peyğamberimiz ayta, O menim cennetteki qomşum olacaqtır, yani cennette biznen birlikte olacaqtır. Körmese bile meni, lâkin can-yürekten sevgeni içün. Ve buña oşağan pek çoq misal bar. Hasan Basri hazretleri, büyük alimlerimizden birisi. O da sahabelerni körgen, lâkin peyğamber vaqtında yaşamağan bir insan. Babasını omzuna alıp, Yemenden Mekkege kele ve acılığını eda ete. Bilemiz ki, acılıqnı yapmaq küçlü insanğa bile kimerde qıyın ola, çünki em sıcaq, em çoq kilometr yürmek kerek. Lâkin bu insan özü büyük yaşta olmasına rağmen babasını omzuna ala ve taşıy. Atta babasına küneş tiymesin dep, onıñ üstüni de qapata. Körgen insanlar deyler ki, ya sen tavafqa keldiñmi, ne çuval taşıysıñ üstünde? O ayta, yoq, bu menim babaçığım, dep. Yani Özü köstermey, ifade etmey, başqa insanlar onı ne yapmasın dep, maşallah, ne qadar büyük insan, babasına o qadar sayğılı dep, kösterişten uzaq bir taraftan, başqa taraftan babasına bu borcunı eda ete, babasınen acılıqnı yapa ve soñunda babasınıñ közyaşlarını sürte, babası ondan razı, memnun ve Hasan Basri dey ki, Babaçığım, bir şey aytma. Yeter ki, menden razı ol. Bilem ki, yapqanım bu şey seniñ bir yuqlamağan geceni bile örtmez, yani qapatmaz bunıñ sevabını. Onıñ içün men yapa bilecegimni yapam, dep, böyle güzel örnekler bizde kösterdiler sahabe efendilerimiz. Bir baqsañ, nasıl yetiştire ediler o insanlar? Em İslâmnı yaymaq, em özüñ aqiqiy müslüman olmaq, em öksüzge yardım etmek, yoqsulğa yardım etmek, er yerge çapmaq, kimerde cenkten de nasibini almaq. Amma başqa taraftan da o qadar merametli insanlar olmaq, köremiz ki, bunıñ sırı İslâmdadır. Çünki bu episi böyle boşuna degildir. Yüce Alla Quran-ı Kerimde pek çoq yerde bunıñ aqqında laf ete, yani bunıñ aqqında añlata. Ve bu insannıñ, din insannıñ içine ne qadar teren kirse, insan o qadar daa çoq merametli ola ve başqalarğa bu güzellikni, bu nurnı saçmağa başlay. Allah razı olsun sizden, Emine ocam. Menim nevbetteki sualim şöyledir, asılında ana-babamızğa hızmet nasıl bir şekilde kerçekleşe ve qazanacağımız sevaplar nasıldır? Bunıñ da cevabı Peyğamberimizden bilemiz. Bir sahabe soray, Ya Resulallah, men ana-babama nasıl hizmet eteyim? Men cenkke barayımmı, Allah içün uruşayım, ya da men ana-babamnıñ yanında olarnı baqayım, ya da olarnıñ birisine qaldırayım, dep soray bir sahabe. Peyğamberimiz ayta ki, Yoq, sen ana-babanıñ yanında qal ve olar hayatta olğanı müddetçe olarnıñ razılığını almağa tırış. Yani, ana-babanıñ razılığı er şeyden ögde. Yani, Allah içün cenk yapmaqtan, Vatannı qorçalamaqtan bile ögde sayıla. Ana-babağa hizmet büyük bir ikramdır, Allah'ın büyük bir bahşışıdır. Kimin ana-babası yanında qartaysa, bu onıñ içün büyük bir rahmettir. Bilemiz ki, insan qartayğanı vaqıt çeşit türlü allarnen qarşılaşa. Yani kimerde afızası coyula, kimerde hastalığından dolayı yürüp olmay ya da laf etip olmay, ya da Alla saqlasın, çeşit türlü böyle zayıflıqlarğa tüşe insan. Buna qarşı balalarnıñ sabırlı olması, bu birinci, bizim hizmetimizden birincisi olacaq. Biz er vaqıt aşıqamız, şey yapamız, unutamız, ana-babamız bizni nasıl terbiye etti, nasıl baqtı, qolay edimi ya da yoq. Olar bu alda olğanı vaqıt birinci yapacağımız şey sabırlı olmaqtır. Bir söz aytmazdan evel yüz kere tüşünmek kerektir. Çünki olarıñ Canı qırılmaq pek qolay qırıla, çünki aytalar da, qart adam yaş bala kibi ola, çünki daa çoq böyle emotsional tarafı daa da zayıflay ve er vaqıt ilgige ihtiyacı bar. Amma balalar endi ösken, olarnıñ ilgige vaqtı yoq. Bunıñ içün bunı unutmamamız kerek ki, büyük olsun qart ana-babamız ya da olğanı kibi da ana-babalarımızğa qarşı sabırlı, merametli ve daima küler yüzlü olmamız kerek. Peyğamber Efendimiz bizge daa nelerni ögrete? Yolda ketkenimiz vaqıt ana-babanıñ ögüne bile keçmemek. Nasıl güzel bir jest! Mında aslında pek çoq şey ifade etile bunda. Tek, yani kibir ya da başqa bir şey degil, ğururlanmaq, öyle bir şey degil. Aslında olarnı er şeyden evel saymaq. İnsan eger yolda bile ana-babasını ögden keçirse, sözlerinde de olarğa qarşı daa da diqqatlı ve sayğılı olur. Ondan da ğayrı, olarğa hizmette eksik olmamaq ne manada? Olar bir şey sorasalar, aman onı yapmaq. Sahabelerden degil de, Peyğamber Efendimizden evel bir misal böyle bar. Peyğamberimiz añlata, çoq içine kirmeyim. Bir insan ana-babası. ana-babası suv sorağanları vaqıt, gece, işte, susağanlar, bu insan tez-tez çapıp suvnı ketirgen. Lâkin olar baqsa, ne körsin, yuqlap qalğanlar ana-babası. Ve bu insan ana-babasınıñ ucunda bütün gece turğan bu suvnen. Belki uyanırlar da susuzlıqtan onı içmege isterler. Ve bütün sabağace turğan, öz balaları uyanıp ta baba, suv isteymiz dep çekkenleri vaqıt aldırmağan, çünki ya menim anam-babam, Olar da muhtac, birinci olar içmeleri kerek dep, böyle büyük bir fedakârlıq yapqan. Bu bizge neni köstere? Men aytmayım şimdi ana-babalarnı qartlar evine qaldırmaq, olarğa diqqatsız davranmaq ya da olarnıñ sözüni tutmamaq, o, bir tarafta qalsın, böyle davranışta bulunmaq, yani musulmannıñ güzel, yani vasıflarından birisi olmalıdır. Bundan da ğayrı, sözlerini diñlemek ve Allah'ın emirine qarşı olmağanı sürece, yani Allah emir etkeni şeyge qarşı çıqmağance, olarıñ sözüni diñlemek, da, bu bizim boynumızın borcu ve ayette aytılğanı kibi, uf bile aytmamaq, yani kene de bu sabrın, da, köstergesidir. Ana-babalar ayatta olğanı müddetçe olarğa güzel davranmaq kerek. O bir dünyağa köçken soñ bir çoq insan peşman ola, ne içün böyle yapmadım, şöyle yapmadım. Lâkin fırsat elde olğanı vaqıt onı değerlendirmek kerek, yani onı qullanmaq kerek. Ana-babalarımız yanımızda, şimdi keliñiz, er kes ana-babasını bir sarılsın, qattı bir öpsün. Şaşırırlar, ya balam, ne oldı, hastamısıñ, bir yerge mi ketesiñ? Amma bunı er kün yapmamız kerek, Peyğamberimiz bizge bunı ögretti. Körermiz ki, Soñra bu ana-bala problemleri kimerde ola, e, roditeli i deti dep aytılğanı bu problemler bar. Lâkin bunıñ başı böyle bir davranıştadır. Eger biz böyle er kün uyanğanımızda elini öpsek, anaçığım, men seni sevem, dep aytmağa neçün utanamız? Böyle bir baqsaq, aslında pek qolay bir şey. İnsannı bahtlı etesiz. Bütün kün devamında anañız bunı tüşünecek, babañız buna diqqat etecek ve, elbette, davranışı sizge qarşı da daa da başqaca olacaqtır. Peyğamberimizden soraylar, Ya Resulallah, menim sevgime eñ çoq lâyıq olğan kişi kimdir? dep soray bir sahabe. Peyğamberimiz ayta, Anandır. Sahabe dey ki, Tamam, añladım. Ondan soñra kim? Peyğamberimiz ayta, Anandır. Sahabe dey ki, Ya Resulallah, men añladım, daa kim? O ayta, Anandır. Üç kere tekrar ete. Soñra dey ki, Tamam, anamdan soñ kim? Ve o vaqıt Peyğamberimiz ayta, O zaman seniñ babandır. Yani bu eki kişi Bizim ömür billâ borclu olğanımız insanlar, bunıñ içün olarnıñ yüzüni küldürmege fırsatlar qıdırmamız kerektir, olar yanımızda olğanı müddetçe. Allah razı olsun, Emine ocam, pek güzel bir şekilde añlattıñız, çoq sağ oluñız. Kerçekten de programmamızdan añlağanımız kibi, ana-babamız kerçekten de Yüce Rabbimiz tarafından bizge berilgen büyük bir nimettir. Onıñ içün ocamız da aytqanı kibi, eger ana-babañız yanında olsa, Mıtlaq olarnı barıp qucaqlap öpüñiz. Eger olar uzaqta olsalar, mıtlaq şimdi barıp telefon olarğa açıñız. Men de fırsatnen faydalanıp, öz ana-babaçığıma selâmlarnı mından yollayım. Faqat olar bu dünyanı terk etken olsalar, mıtlaq olarğa bir Fatihanı bile oquñız. Bu, kerçekten de, olar içün pek faydalı olur. Biz ise siznen kelecek programmızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.